Namo Buddhaya. Good evening. Welcome to the Buddha Dharma TV English program. I am Karen Tan. Today we have on our program a wonderful sermon by a wonderful monk. And we also have a good piece of music from wayfarers. Today, now we begin our program with a highly respected Buddhist monk, the Venerable Sri Dhammananda Nayaka Mahathero of the Buddhist Mahavihara in KL, Malaysia. He is explaining in detail on a wonderful topic, why do we need a religion? On this topic, he discussed many social issues, problems and the difficulties people face daily and constantly. This is a three-part talk, and we present today the first part of the three. Make sure you listen to this three-part sermon mindfully and with due devotion. Venerable monks and venerable nuns, dear devotees. First of all, I had to express my sincere gratitude for having invited me to come and deliver another talk in this year. I cannot guarantee for my voice. 2 days ago, I have completely lost my voice. I was about to telephone here to cancel this talk. Then I went to see a doctor. Well, he gave me a few antibiotics and few tablets. Now voice is coming up slowly, but I cannot guarantee. Please forgive me. Well, the topics that we are going to discuss tonight. Why do we need a religion? We means humans. Because among the 31 groups of different kinds of living beings in this universe, only human beings have a religion. Others have no religion at all. That is why it is important. The Buddha has categorized the whole universe into 31 groups of living beings. Hell, a spirit, ghost, animals, humans are then divine beings, 6 kinds. Again, higher forms of divine being at Brahma, 16 kinds. Again, life without a physical body. And physical body without active mind. These are the 31 groups. So amongst those 31 groups, only human beings have a religion. What is the meaning of this word religion? It is not an English word. It is a Latin word. Original word is religio, means binding. But when they introduced this as an English word, religion, they interpreted binding to God. Now worshipping, praying to God, there are so many other interpretations. But at the beginning, the original word is only for binding. The word religion and Buddhism. People always ask, is Buddhism a religion? If the meaning of that word, binding to God, then we cannot say
Buddhism is not a religion. If they can interpret in this way, religion means a noble way of life for people to find out their final salvation, then we can accept Buddhism also as a religion. The word used by the Buddha is Dharma, not religion. Of course, Buddha did not speak English. He used the word Dharma. That word is very meaningful, better than the word English, the religion. He said, Pāturahosi magadhesu pubbe dhammo asuddho samalehi chintito. After gaining his enlightenment, he said like this: this dharma that I understood is not a new dharma or not a new religion. This dharma existed long ago, but people have misinterpreted, polluted, forgotten. Therefore, the dharma is not existing in a human's mind. Dharma exists, but not existing in the human's mind. That is why the Buddhas will appear from time to time to reveal, to remind humane qualities, human values, human intelligence, and how to practice a religion with human dignity, without becoming slaves either to God or to Buddha or religion. So he introduced a noble way of life as dharma or as religion for us to practice without suffering in the name of our religion, without torturing physical body because of our religion, and without enslaving to the sensual pleasure in this world, but by maintaining the dignity, by giving due credit to our intelligence. That is Buddhism. Now, the most important point is, why do we need, why only human beings maintain this religion? Because of human intelligence. This intelligence we cannot find in any other living beings. Hell, spirit, ghost, animals, and devas, brahmas, so-called divine beings also do not have this human intelligence. That is why only a human being can become a Buddha. A God cannot become a Buddha. That intelligence is not there. When human beings developed, cultivate, purified the mind, then gain the enlightenment, it is called Buddhahood. Only human beings can do that. Human mind is very advanced. It has taken, according to scientific discoveries, more than 4 million years to develop this human mind up to this extent and the formations of physical body in this manner. They say at least 4 million years. Therefore, the belief that people maintain human life is created by God at once is rejected by the intellectuals. Recently, Pope John
is the living God on this earth for Catholics. He made an announcement. It appeared in the State Times. I got the paper cutting. He said, human beings were not created by the God. Who says? Pope. They come into existence due to gradual development of evolution. When the theory of evolution, Charles Darwin, introduced this evolution, they had a very big battle for nearly 100 years not to accept this evolution. Finally, they came to know. Intellectuals all over the world accepted that it is true. That is why Pope had to announce human beings were not created by a God. They come into existence due to evolution. So, the intelligence that we maintain today is so advanced. One man's mind is strong enough to destroy the whole world today. There is no another living beings who can do that. Scientific discoveries, by using their independent intelligence without depending on God or without depending on religion, by using only their intellect, certain things that they have discovered, we cannot imagine by using our normal mind. The nuclear weapons that they have discovered and produced, they say, all those nuclear weapons produced by these people, if dumped together and blast at once, within half an hour, the whole world turned into ashes. Whose work is done? Human mind. Not only that, moon also will be affected. This is the danger of the human mind if it is not diverted, guided, trained properly. Albert Einstein, very highly intellectual scientist, everybody respect him. He made two statements. Science without religion is blind. Religion without science is lame or crippled. Science without religion, they developed, nobody to guide them. Finally, they produce atom bomb, now nuclear weapons, completely can ruin the whole world. Human intelligence that they misused and abused because no proper guidance from religion. On the other hand, religion without science, he says, lame, not active. That is why Pope decided to welcome scientific discoveries into religion. Otherwise, there will be no future for such religion in this world. Again, Albert Einstein says,
according to our scientific education, in time to come, if religion is needed, only Buddhism can stand. He was not a Buddhist. He has no religions. But by using his intelligence, he said like this. Because religions depend or based on belief. But science, they discover through experiment. No belief there. So the belief that people maintain according to their respective religions will be affected very badly because of scientific discoveries. Now in the West, nearly 50% dropped. They are not Christians anymore, 50%. Every Western country. Many of them remain as free thinkers. Some of them approach Buddhism. In England, Buddhism is the second religion in that country. There are 400 Buddhist centers in England. There are 2,000 Buddhist centers in America. Fast growing religion. Why? The religion that appeal to intellectuals' mind who have developed their scientific knowledge. There is nothing for them to disagree with the teachings of the Buddha according to their discoveries. So far they could not utter even one word against the teachings of the Buddha. Scientific. So, why religion is needed? Human beings can become the most cruel, the most wicked, the most cunning, the most selfish living being in this universe. Others cannot develop those mental attitudes up to such extent. On the other hand, only human beings can cultivate sympathy, kindness, compassion, honesty, patience, tolerance, harmony, unity, understanding. Religion is important to cultivate these good qualities in that human mind. Otherwise, religion does not mean, or the purpose of religion is not for us to worship and pray and to perform all these rites and rituals and ceremonies and burning all sort of things in the name of religion. There is no religion there. We cannot say those who pray so many times a day are religious people. We cannot say those who spend millions of dollars for rites and rituals in the name of religion that they are religious people. From the Buddhist point of view, when the Buddha was about to pass away, so many people assembled with flowers to offer and pay respect. The disciple, Venerable Ananda, advised them not to come and disturb the Buddha at this moment. The Buddha overheard, then asked Ananda, why? What is happening? Then he told, there are so many people who are waiting to come and offer flowers and pay respect to you, having heard
that you are going to pass away. You know what the Buddha said? Ask them to go back. They cannot pay respect to the Buddha by offering flowers and by worshipping. Ask them to go back and practice at least one of the advices given by the Buddha. Then they really respect the Buddha. Now here you can understand who the Buddha is. He never asked anybody to come and pray and worship. Never. One of the disciples every day come in front of the Buddha and watching, just like watching televisions. So the Buddha asked, his name is Vakkali. Vakkali, what are you doing here? Then he said, Venerable Sir, when I look at your serenity, features, complexion, gives me a lot of happiness. Then what the Buddha says in his own language? Kinte vakkali imina putikayena duggandhena sarirena. Vakkali, by watching this dirty, filthy, impermanent, physical body, what do you gain? Nothing. You entertain your emotion. You never gain knowledge or understanding or purity just because you enjoy by entertaining your emotion. Then he said, Yo dhammang passati, so mang passati. One who sees the Dharma taught by me, through this Dharma, they can see the Buddha. Not through the physical body. Physical body is not the Buddha. There is no difference whatsoever. Your physical body and my physical body and the physical body of the Buddha, there is no difference. Enlightenment is not in the physical body. That is why he said, by watching this body, what do you gain? But if we can understand what the Buddha taught, then you can see the real Buddha in your mind. You create the real Buddha in your mind. Therefore, don't depend on this physical body. So he did not encourage even to respect, to worship his physical body. So, the main purpose is to cultivate, to develop, to purify the mind. Not worshipping and praying and performing all sort of rite and rituals. One day, when the Buddha was going somewhere, he met a Brahmin. Brahmin means Brahmana. Hindu priests and teachers, and they are the high caste people in India. He met the Buddha. He could not understand actually whether this is a human being, because he has never seen such human figure. He approached the Buddha and asked, may I know whether you are a god? The Buddha says, no, I am not a god. Many others try to say they are God or son of God. The Buddha says, no, I am not a god. Then he asked, any other form of supernatural living being? He said, no, I am very natural. Then he asked, in that case, are you an ordinary human being? The Buddha says, no. Now confusing in his mind who this man is. Then directly, then who are you? The Buddha gave the answer. This self-introduction
is very important for us to understand who the Buddha is. Now, if anybody come and ask, you worship, you believe, you follow the Buddha, can you tell me actually who this Buddha is? Can you explain? You may say something, but you do not know who the Buddha is. He introduced himself in this way. Abhinyayang abhinyatang. I understood everything that which exists in this world. How did he do that? Not within one lifetime. He went on developing, cultivating his mind, life after life, such a long period. Developed the mind up to the maximum level. That is why he says, I understood everything that exists in this world. Bhave tabbancha bhavitam. I have practiced all the great qualities, virtues, principles and morals and anything which is good. I have practiced. Pahatabbang pahinang me. I have uprooted or eradicated all evil thoughts, words and action. Completely eradicated. Now we can understand the difficulty. In our case, very minor impurity in our mind, jealousy. We know very well we never gain anything by harboring jealousy. But we cannot drop it. We maintain this jealousy in our mind. And what about anger? What about greed? What about selfishness? He could manage to drop one by one, everything until he completely purified the mind. Tasma buddhosmi brahmana. Therefore, I am not a god, not a supernatural living being, not an ordinary man. I am the Buddha. This is the meaning of the word Buddha. I repeat, one who has understood this knowledge is not given by God. Through his own effort, life after life, he went on developing and developing. He understood. Then he practiced all the great qualities, virtues, principles and morals. Then eradicated all the evil thoughts, word, action. Then he gained enlightenment. This word enlightenment very loosely we use. The real meaning of enlightenment is this. One who understood everything, one who cultivated all the great qualities, virtues, one who has eradicated all the evil, wicked, harmful things, then gained the enlightenment. This is the real meaning of the Buddha. We follow his guidance, advice given by the Buddha. Not as religious law, not as commandment, not because of punishment, but by knowing why these things are bad, why these things are good. Not because God revealed to us, these things are bad, don't do, otherwise I'll punish you. These things are good, you must do, otherwise I cannot take you to heaven. There is no such teaching in Buddhism. Recently, I was invited to give a Buddhist talk in a Catholic church.
Occasionally they invite us, and we invite them also. After my talk, somebody asked this question. You say Buddha says like this, and we say Jesus says like this. Who is correct? Then I told him, my dear friend, you can forget your Jesus. I can forget the Buddha. Use our common sense. Use our common sense. Then we can understand who is right, who is wrong, what is right, what is wrong. Example. The Buddha says we should not steal. Jesus says, thou shalt not steal. Do you think without Buddha, without Jesus, we cannot understand that stealing is bad? Why do not you depend on them to understand that it is bad? That is the Buddha's way of teaching. Through your own experience, through your understanding, you will come to know why it is bad. Example, he says, I advise you not to kill, not to destroy other living beings. If you cannot understand why it is bad, then when another person comes and tries to kill you, how do you feel? That experience is enough for you to understand why it is bad. Not necessary to say, Buddha says we should not kill. God says we should not kill. That is children's language. Understanding people, when maturity is there in our mind, sense of reasoning we had to develop. Many religions do not allow people to use their sense of reasoning. You have no argument. This is given by the God. Whether you like or not, whether you can understand or not, your duty is to accept it. Nothing to think. Must accept. What the Buddha says. Don't accept anything. What I said. Thinking Buddha is a great man. You never learn anything. You depend on Buddha, but you never learn anything. You have to think, you have to use your sense of reasoning, then you can understand. We have a thinking mind. Why we are called Manushya? Do you know the meaning? We, human beings, are called Manushya in so many languages. It's a Sanskrit word. Very meaningful word. Mana means mind. Manusya means one who can raise, develop, cultivate that mind. That living being is called Manushya. But other living beings, they too have a mind for their survival. They can use their mind to find out their food, their shelter, to protect their life and little bit of sensual pleasure. They cannot extend their mind further. Limited only for these people. It is mentioned very clearly in Sanskrit language. Ahara nidra bhaya maitunancha samanya metat pasubhir narana. Eating, sleeping, self-protection, and what you call sexual pleasure. These four things are common to every living being in this world. Whether big or small makes no difference. Every creature, tiniest creature, also experience
eating, sleeping or relaxing, or fighting to protect their life and sexual pleasure. If human beings also spent their life only for these four things, is there any difference between humans and animals? We think we are superior, we are more advanced, we are so intelligent. Have we got anything to prove that we are higher than animals? Yes, there is something. We have something which they haven't got. Dharmo hi tesang adhiko visesa. Just now I mentioned. We have dharma. Now we say religion. This we can find only human's mind, not in others' mind. This is extraordinary characteristic that human beings have. But our greed, our selfishness, our cunningness completely spoiled our intelligence. They dominate our mind, then we forget we are humans. Now, let's have a short break and enjoy a music of wayfarers. They are devotional and full of meaningful guidelines. We shall all overcome, we shall all overcome, we shall all overcome the greed in us. We shall all overcome, we shall all overcome, we shall all overcome the hate in us. We shall conquer illusions and find true liberty, that which leads us through this troubled sea. We shall go beyond the shore, be peaceful forevermore, 'cause we cry and sigh no more. And together we'll see everlasting peace, when all our fear and worry cease. We shall all overcome, we shall all overcome, we shall all overcome the greed in us. We shall all overcome, we shall all overcome, we shall all overcome the hate in us. We shall conquer illusions and find true liberty, that which leads us through this troubled sea. We shall go beyond the shore, be peaceful forevermore, 'cause we cry and sigh no more. And together we'll see everlasting peace, when all our fear and worry cease. We shall all overcome, we shall all overcome the fear in us. We shall all overcome, we shall all overcome, we shall all overcome the doubts in us. Clear away our minds' confusion, ever watchful till the end, bravely walk
rejoicing evermore. Rejoice, we have found the Lord. By this law shall we live, through this law shall we see the joy and peace of being free. We have introduced Jataka stories, which are about the Buddha's past lives as the Bodhisattva. Bodhisattva means someone who works hard to help others selflessly. These stories are great sources of inspiration and can guide us towards success. Please encourage both children and adults to read these stories and watch these programs. They will help lead them to success. คิดชาดก ชาดกว่าด้วยอำนาจบุญคุณ ครั้งหนึ่งที่แผ่นดินชมพูทวีปสงบเย็นด้วยพระพุทธธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระวจนะอันเป็นคติธรรมนำการดำเนินชีวิตข้อกตัญญูรู้คุณเป็นเกราะแก้วปกป้องอันตรายได้เป็นอีกหลักธรรมข้อหนึ่งที่มหาชนสาธุการกันทั่วหน้าดังพระธรรมเทศนาณพระมหาวิหารเชตวันในอัตถกถาชาดกครั้งเสวยพระชาติเป็นพญาแร้งซึ่งมีเหตุการณ์ตรัสชาดกนี้เพราะภิกษุใหม่รูปหนึ่งภิกษุรูปนี้อุปสมบทได้ไม่นานก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่ายังไม่ตัดทางโลกยังวนเวียนสู่บ้านเรือนทุกวันมิว่างเว้นวันนี้มีชาวบ้านมาตักบาตรเยอะเหมือนกันแวะไปที่บ้านก่อนดีกว่าภิกษุใหม่รูปนั้นกลับไปบ้านอีกแล้วล่ะสิตั้งแต่บวชมาก็เห็นกลับไปบ้านทุกวันสงสัยคิดถึงบ้านแน่ๆพระบวชใหม่ก็อย่างนี้แหละภิกษุใหม่รูปนี้ออกบิณฑบาตโปรดสัตว์แต่เช้าตรู่เสร็จแล้วก็มิได้กลับพระอารามดังภิกษุอื่นๆแต่บ่ายหน้าไปตำบลชนบทเดิมของตนพร้อมอาหารที่ภิกขาจารย์ได้มารีบแวะไปที่บ้านดีกว่าเดี๋ยวจะเข้าวัดสายเมื่อถึงบ้านภิกษุได้แบ่งอาหารส่วนใหญ่ให้บิดามารดาเลี้ยงชีวิตก่อนนำส่วนน้อยกลับไปฉันที่อารามภายหลังลูกเราออกบวชแล้วก็ยังกลับมาดูแลเราอยู่ทุกวันได้กินเต็มอิ่มก็เพราะพระนี่แหละพวกเราแก่ตัวลงมากแล้วเลี้ยวแรงทำงานก็ไม่ค่อยจะมีเรื่องภิกษุกลับมาปรนนิบัติพ่อแม่นี้หามีใครรู้มาก่อนไม่ภิกษุรูปอื่นๆต่างเข้าใจผิดไปต่างๆนานาว่าภิกษุใหม่รูปนี้ไม่สิ้นทางโลกกระทั่งภิกษุท่านนี้ได้กราบทูลต่อเบื้องพระพักตร์ของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าภิกษุทั้งมหาวิหารถึงได้สิ้นสงสัยลงเหตุที่ข้าพระองค์กลับไปบ้านก่อนเนื่องจากต้องกลับไปดูแลพ่อแม่ที่แก่ชราแล้วพระเจ้าข้าเรื่องภิกษุใหม่เลี้ยงดูคฤหัสถ์อันเป็นบิดามารดานี้พระพุทธเจ้าให้สาธุการว่าดีแล้วตรัสว่าภิกษุทั้งหลายพวกเธออย่าได้ตำหนิโทษภิกษุนี้เลยแม้โบราณกาลก่อนบัณฑิตก็ได้ทำอุปการะแก่ผู้มิใช่ญาติด้วยอำนาจบุญคุณมาแล้วส่วนบิดามารดาของภิกษุนี้ควรถือเป็นภาระแท้พระพุทธเจ้าตรัสไว้ดังนั้นแล้วจึงทรงย้อนอดีตชาติครั้งกระโน้นด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณตรัสเล่าคิดชาดกดังนี้ณหุบเขาคิดบรรพตไกลออกไปจากพาราณสีมหานครยังมีพญาแร้งตัวหนึ่งปกครองบริวารและหาอาหารเลี้ยงดูบิดามารดาผู้ชราอยู่ณที่นั้นบางฤดูกาลที่เกิดขาดแคลนอัตคัด
พญาแร้งก็ยังดูแลบริวารและแบ่งปันอาหารแก่ผู้ให้กำเนิดจนผ่านภาวะวิกฤตได้เสมอ ยามนี้แห้งแล้งให้พวกเราที่แข็งแรงช่วยกันบินออกไปหาอาหารมาตามข้ามาเถอะโอ้ยไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้วโอ้ยไม่มีเลี้ยวแรงเลย เจ้าแข็งแรงดีอยู่ตามพญาแร้งไปหาอาหารให้ข้าด้วยนะ ทุกทีเลยอ่ะรออยู่นี่แล้วกันเดี๋ยวข้าไปหาอาหารให้จนฤดูฝนเวียนมาถึงอีกครั้งอันเป็นเหตุให้เกิดกรรมแก่ฝูงแร้งทั้งปวงโอ้ยฤดูฝนนี่ช่างขาดแคลนอาหารจริงๆไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้วโอ้ยหิวนั่นน่ะสิเมื่อไหร่พญาแร้งจะพาเราออกไปหาอาหารที่อื่นเลยเนี่ยโอ้ยหิวจะแย่อยู่แล้วเนี่ยบินไม่ไหวอ่ะเจ้าก็ไปชวนพญาแร้งสิเออข้าทุกทีเลยเนี่ยโอ้ยเบื่อจริงๆเลยเจ้าไม่ยอมทำอะไรเลยนะเนี่ยพญาแร้งทนต่อการรบเร้าของบริวารไม่ไหวก็อำลาบิดามารดาแล้วโผขึ้นสู่นภาอากาศนำฝูงไปสู่แหล่งอาหารณที่ราบเบื้องล่างไปก็ไปมาเถอะตามเรามาเราจะพาพวกเจ้าไปหาอาหารที่เบื้องล่างนี่เองเย่บินไปกันพวกเราไปหาอาหารกันออมแรงไว้บ้างก็ดีนะเดี๋ยวพวกเจ้าต้องบินไปอีกไกลโอ้ยถ้าเป็นเรื่องอาหารล่ะก็แรงข้าไม่หมดง่ายๆหรอกท่านพญาแร้งพญาแร้งนำฝูงออกมาจากหุบเขาคิดจะบรรพตได้ไม่ไกลสักเท่าไหร่นักก็เกิดอุบัติการณ์จากพายุฟ้าคะนองก็เกิดขึ้นที่เคราะห์ร้ายก็คือตรงนั้นไม่มีภูเขาหรือต้นไม้ให้ร่อนลงได้ทันและแล้วแร้งทั้งฝูงก็มิอาจต้านทานต่อพายุฝนที่กระหน่ำลงมาได้โอ้ยไม่ไหวแล้วลมแรงเหลือเกินโอ้ยบินไม่ไหวแล้วเฮ้ยพวกเราประคองตัวไว้ดีๆค่อยๆพากันบินลงเบื้องล่างนั้นให้ได้รวมฝูงกันไว้พากันไปยังเมืองข้างล่างนั่นเฮ้ยไปเลยพญาแร้งนำบริวารร่อนลงมาหลบฝนหนาวสั่นอยู่ที่กำแพงเมืองพาราณสีได้สำเร็จแต่ขนและปีกที่เปียกน้ำจนชุ่มไม่สามารถทำให้บินต่อไปได้ขณะนั้นเศรษฐีใจบุญแห่งพาราณสีได้ผ่านมาพบเข้าจึงคิดสร้างกุศลแก่แร้งเหล่านี้พ่อบ้านท่านจงนำคนรับใช้มาขนเอาแร้งเหล่านี้ไปผิงไฟให้อุ่นหาอาหารให้กินจนอิ่มด้วยเถิดโอ้มีคนมาช่วยพวกเราแล้วโอ้ยรอดตายแล้วเราสาธุขอบคุณท่านเศรษฐีจริงๆบริวารเศรษฐีรับคำสั่งแล้วก็นำเอาฝูงแร้งไปในที่กำบังฝนจัดการก่อไฟให้อบอุ่นจนปีกและขนเริ่มแห้งจากนั้นก็นำไปยังแหล่งอาหารนอกเมืองซึ่งเป็นที่ทิ้งซากโคกระบือเย้ปีกแห้งแล้วเราเดี๋ยวก็บินได้แล้วโอ้โหมีแต่อาหารทั้งนั้นเลยพวกเราเนี่ยเป็นหนี้บุญคุณท่านเศรษฐีจริงๆพวกแร้งเป็นยังไงบ้างพ่อบ้านแร้งทั้งหมดพ้นความตายกำลังกินเนื้อซากโคกระบืออยู่ดีแล้วอันนี้เงินรางวัลจงนำไปแจกจ่ายแบ่งปันกันให้ทั่วนะโอ้ยขอบคุณมากท่านเศรษฐีเมื่อพายุฝนสงบลงพญาแร้งก็นำฝูงของตนโผบินกลับภูมิลำเนาด้วยความสำนึกในพระคุณของเศรษฐีอย่างล้นพ้นครั้นฤดูฝนผ่านพ้นไปวันหนึ่งพญาแร้งก็เรียกประชุมบริวารเพื่อหาทางตอบแทนบุญคุณท่านเศรษฐีเรารอดตายครั้งนั้นได้เพราะท่านเศรษฐีแท้ๆเลยพวกเราควรจะตอบแทนบุญคุณท่านพวกเจ้าช่วยกันคิดหาวิธีตอบแทนบุญคุณท่านเศรษฐีสิข้าว่าเราคาบอาหารที่พวกเราหาได้แบ่งให้ท่านเศรษฐีบ้างดีไหมท่านพญาแร้งไม่ดีท่านเศรษฐีเขาไม่ได้กินอาหารเหมือนพวกเราข้าว่าเราน่าจะหาอะไรที่ท่านเศรษฐีได้ใช้ประโยชน์นะท่านพญาแร้งข้านึกออกละ
เสื้อผ้ายังไงล่ะพวกเจ้าทุกตัวจงคอยดูเสื้อผ้าอาภรณ์ที่มนุษย์ตากไว้เมื่อเห็นที่ไหนให้เร่งฉกฉวยเอาไปให้หมดโอ้ยเสื้อผ้าพวกนั้นพวกเราใส่ไม่ได้หรอกโอ้ยเขาไม่ได้เอามาให้ใส่เองท่านพญาแรงเขาเอาไปให้ท่านเศรษฐีเจ้านี่ซื่อบื้อจริงๆเลยและแล้วความเดือดร้อนของประชาชนก็เริ่มมีขึ้นและมีต่อไปทุกวันทั่วพาราณสี อุ๊ยเสื้อตัวนี้ลายสวยดีขอแล้วกันนะจ๊ะโอ้ยเนื้อผ้าอันนี้ก็สวยขอละ เร็วๆพวกเราช่วยกันคาบไปให้ท่านเศรษฐีกันเถอะเฮ้ยเสื้อผ้าฉันพวกแกจะคาบเสื้อผ้าฉันไปไหนปฏิบัติการครั้งนี้นำความงุนงงแก่เศรษฐีเป็นอย่างมากแต่ท่านไม่ใช่คนโลภที่รวยแล้วไม่รู้จักพอจึงสั่งบริวารเก็บผืนผ้าอาภรณ์พันที่แร้งทิ้งลงในคฤหาสน์ไว้เป็นส่วนๆเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยพวกแร้งไปคาบเอาเสื้อผ้าพวกนั้นมาจากไหนเหมือนพวกมันจะจงใจคาบมาไว้ที่เรานะขอรับนั่นน่ะสิพวกเจ้านะเก็บเสื้อผ้าพวกนั้นไว้ก่อนนะชาวบ้านชาวเมืองได้รับความเดือดร้อนก็เข้าเฝ้าถวายฎีกาต่อพระเจ้าพรหมทัตข้าแต่ฟาบาทพวกเราได้รับความเดือดร้อนจากแล้งฝูงนี้มากพะยะค่ะใช่เพคะเสื้อผ้าที่ตากไว้หายหมดเกลี้ยงทุกวันทหารฟังเรานะให้พวกเจ้าวางบ่วงดักจับพญาแร้งฝูงนั้นให้ได้จับได้พญาแร้งตัวเดียวท่านทั้งหลายก็จะได้ของคืนทั้งหมดเอาละจงไปวางบ่วงจับเถิดพะยะค่ะเมื่อได้ฟังแผนการจากพระเจ้าพรหมทัตแล้วมหาชนก็ชุมนุมกันทำการวางกลอุบายหาทางวางบ่วงดักจับพญาแร้งพวกเรามาช่วยกันวางบ่วงจับพญาแร้งกันเถอะมาช่วยกันคนละไม้ละมือรับรองพญาแร้งเสร็จเราแน่ๆดีทีนี้แหละข้าจะได้เสื้อผ้าของข้าคืนสักทีเราเอาซากสัตว์มาล่อแล้ววางบ่วงไว้ดีไหมพวกเจ้าว่ามันจะได้ผลหรือเปล่าหรือว่าเราจะวางกับดักด้วยเสื้อผ้าดีข้าว่าเป็นเสื้อผ้าดีกว่าใช้แผนเนี้ยเจ้าพญาแร้งมันไม่รู้หรอกเอ้าถ้าอย่างนั้นก็ลงมือกันเลยสิพวกเราวันต่อมาพญาแร้งก็ต้องกลอุบายถูกบ่วงรัดจนชาวพระนครจับได้เมื่อนำไปถวายให้พระเจ้าแผ่นดินลงพระอาญาเศรษฐีก็ตามเข้าเฝ้าด้วยเพราะความห่วงใยพญาแร้งเกรงว่าจะถูกฝูงชนรังแกพวกท่านจะนำพญาแร้งไปที่ไหนเหรอเอ้าถามได้ก็เอาไปถวายพระเจ้าพรหมทัตให้ลงอาญาน่ะสิถ้าอย่างนั้นรอเราด้วยเราขอไปกับพวกท่านด้วยเมื่อพระราชาเสด็จออกทอดพระเนตรจึงตรัสถามเอาความจริงกับพญาแร้งพวกเจ้าปล้นเมืองคาบผ้าไปหรืออย่างไรใช่แล้วพระเจ้าข้าทำไมพวกเจ้าต้องทำอย่างนั้นล่ะข้าแต่มหาราชข้าและบริวารทำการขโมยก็จริงแต่ก็เพื่อนำไปให้ท่านเศรษฐีพระเจ้าข้าหาเอาไปให้ท่านเศรษฐีเหรอทำไมล่ะทำไมต้องเอาไปให้ท่านเศรษฐีด้วยเจ้าทำเช่นนั้นเพราะเหตุใดหรือท่านเศรษฐีเคยช่วยชีวิตข้าและบริวารไว้การทำอุปการะตอบแทนย่อมสมควรพระเจ้าข้าพระราชาฟังแล้วก็ตรัสชมเชยในแรงกตัญญูอีกทั้งทรงถามเรื่องสงสัยประการหนึ่งเราได้ยินว่าสายตาแรงนั้นมองได้ไกลเป็นร้อยโยชน์แต่ทำไมไม่เห็นบ่วงที่เขาดักไว้เล่าเกิดแต่กรรมพระเจ้าข้าเมื่อสัตว์มีความเสื่อมถึงเข้าใกล้กับดักก็มิอาจรู้ได้เมื่อพระเจ้าพรหมทัตสอบถามมหาเศรษฐีว่าตรงกันแล้วก็ทรงตัดสินให้ปล่อยพญาแร้งไปเสื้อผ้าอาภรณ์ทั้งหลายนั้นข้าพระองค์จะนำส่งคืนเจ้าของให้ครบถ้วนดีถ้าอย่างนั้นก็จบเรื่องนี้ไปถวายพระพรลาพระเจ้าค่ะการนั้นเศรษฐีแห่งพาราณสีก็เร่งจัดเอาอาภรณ์พันธุ์ที่คัดแยกไว้ออกไปคืนให้ชาวเมืองทุกคนเรื่องราวแห่งกัตตเวทีของพญาแร้งก็ได้รับการบอกเล่ากล่าวขานไว้อบรมบุตรธิดากันทุกครอบครัว
ฮึบเอ้ยโอ้ยเสื้อผ้าตั้งเยอะตั้งแยะพวกแล้งมันขยันคาบมาทุกวันจริงๆช่างกตัญญูแท้ๆเลย พญาแร้งทำการขอบคุณต่อเศรษฐีถวายบังคมลาพระเจ้าพรหมทัตแล้วก็โผบินสู่ขุนเขาคิชบรรพตเพื่อเลี้ยงดูบิดามารดาและปกครองบริวารต่อไปใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทจนสิ้นอายุไขจากโลกไปสมเด็จพระพุทธศาสดาจบพระธรรมเทศนาคริสตชาดกไว้ดังนี้ทรงแสดงอริยสัจเป็นอเนกภิกษุผู้เลี้ยงดูบิดามารดาก็ตั้งอยู่ในธรรมอันประเสริฐในพุทธสมัยพระราชาพรหมทัตกำเนิดเป็นพระอานนท์เศรษฐีแห่งพาราณสีกำเนิดเป็นพระสารีบุตรพญาแร้งผู้รู้บุญคุณเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้าToday's program come to a close. If you have any questions about the content or would like to share your valuable feedback, we welcome you to contact us anytime at info@buddhadharmatv.com. Our team is dedicated to spreading the Buddha's wisdom and compassion, with the sincere wish that these serene and profound teachings may reach the hearts of all those with affinity. May the unchanging light of the Buddha's wisdom guide you on the bright path of awakening and practice. Thank you sincerely for watching and being with us. May the sweet dew of the Dharma nourish your heart, bringing peace and joy. We see you again at the same time next week. Namo Amitabha.